Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Eh, ala mwe bantu bakwa Lesa, awe ine nshili nshili uwatemwa eh, nimfulwa sana fye pa bupuba bwa bantu ubwaba musambya mukwai nshishibe. Eico ico cine ico abantu abakumbali uko abalemimona eco bamicitila advice ifya bupuba because balishiba ukutila ati musambya mwaliba ifipuba, musambya mwaliba ama hypocrite baipo na mamba kumputi eba bamuno musambya. Mwe bantu bakwa Lesa, ine number 1 ukutampa ukuchita fye eh, ukutandaula kwandi nimba disappointed na bamwe bantu yine mwe bantu newspaper mwe bantu munenu mwalishiba kutira ati alelwala bamwebo kutira ati na ukwata heart problem ero mwatampa okumu eh, ukumuchita kwati na kalimo eh, katwishi umuntu tamibomberapo taumfishapo sambye chalo imwe bambi imwe abalume benu efyo bachita tafyafikapo na pali ino kimwetu abalume benu basenda fya makondomu mu matumba basenda fya maule nomba ino kimwepu yo mulela ndapo ali tusenderapo AFCON asenda Africa Cup uyo mwepu uyo imwe mwe bambi imwe abalume benu bafye kumarasha abo baleikata nokuikata nafigwirirano abo bene nafigwirana abalume benu babekata nabekatana n'omukashi wabene nomba ino kimwepuyo aleya mukuteya boloko ateya bola amibika pamulu imwe abalume benu babika fyamawule pamulu nomba ena mwepuyo alebika ekyalo pamulu mwe bantu munenyu alepita mu busanso namumona necho bamubika oku mwatampa okumuchita gastiketi mwatampa okulanda ee switi switi ni switi yabanoko ni switi yabanoko mwe bantu imwe mufisenda fye fyonse makometi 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 muna musambya nangu efyo nandi okutira ati ine nalileka ukuchitira ati nonkomfishe bwino amasambyani tapadi ng'omulume wowe n'omukashi wowe takumfisha bwino nshaka kumfishepo bwino mwe bantu ekyo mufa umunenu alelwala alepita mukumubundapa ikyakutira ati ngapola imwe bene futi mukesha umfa bwino akatampa okumitera bola n'okwingisha mukomfa bwino nomba bamwe bantu batamba okutita publish kanani kaneka eh, eh, who gave him the sweet eh, what about this and this vumaza saka bweka bweka vumaza saka bweka ebo nomba watamba mwatamba okusenda mwepulyo mulemona mwana wabanini ekyo muno musambya namwe n'abantu abengi bafwafye afwa okwabula okumyeba ekyo alelwala afwa ukwabula okuchita disclose kabili naishiba okutira ati nga nachita disclose ifyefyo ndi nalaeba fye ng'wena shalatampa okunseka lwalatampa okulanda efibi pali ine imwe mulefu amwepu alefu mwe bantu ulya mwepu omulemona ali oppress alefayo wakwisha nankwe alefayo wakulanda nankwe alefayo wakumwebako everything is going to be fine komanga balume bobebo bapunka kamonga balume bobebo bakontola okulu 1 month tabakuntito. Bamo imwe mwe banakashi, abalume benu nga bakontoka baicena, mulatampa nobuule in the name of there is no one to provide at home. E situation mulefwaya umukashi wa kwa Mwepu akabemo, ukutampa okulalomba ikempiya, efyo mulepinga. Bamo mwaliluba nowakupata. Ala mwe masambyani, mwaliluba owakupata, mwaliluba owakwamba. Mwe bantu mwayapatamo muntu kwati Mwepu. Elyo ba Brighton, Mwepu aponene kulya kwine kumyabo ba Brighton abasungu. Eco ndetila ati mwe masambyani bamo muli fipuba. Amasambyani bamo ni bamaza saka, father saka, sister saka, brother saka, elderly parent saka. Emuno musambya ba Brighton bali milangishoko. Umuntu wenu apona, alwala, bamuleta mupepi nabeshiba kuti ati uyu muntu alepita mu fintu ifingi, bamupera care, bafwala amajezi yali kwene one month, balemuchita fye cool down umunenu. Nomba imwe muno musambya muno mwatampa okumukasitinga. Awenenda papa alakwena. Bamwe abantu nimbwafye. Abasunguko balimilangisha ukuti ati umuntu ngakwata illness tekufaya kwakwe. Ifwe kuno Mwepu tatwamutamfye, twalamupela certain position akalako chinga abaiche, because bena batashe efyo abachitila Mwepu. Batasha Mwepu efyo abachitila. Ba Brighton abo aikalako fye limbi ukufuma ni last week katwishinisha nija na 2 years no kwana. But imwe Mwepu ukufuma katwishini 2017 amisendela AFCON, ate yamabola amingishisha aya kulya kuli banani ba Southburg ali nemwe. Mwepu lero amyebako fye kutila ati no nalilya sweet. Ifintu ifingachitika kuli umuntu uli wonse. Imwe abakashi benu balamilisha emisu, balamilisha amafi, bamipikila amafi mufisashi mwalya. Abakashi benu bamwabo toxic wife balamipikila efisashi fyamafi mwalya, mwapwila na supu mwanwa, mwatakinga na tai mwana mukulanda otusunguko, mwalya amafi nabamibikila balemilisha. Lero munenu alanda okutila ati ine umuntu oyo nali nankwe naibukishe wampele sweet najya. Mwe bantu bamo tamwaishiba nokutila ati umuti ubi ulabomba ngefyo fino umuti. Lekeni myebeko mwefipu bamwe, umuti ifyo fino osuba amafuta inkanda yachinja. Wasenda Carolite wasuba pankanda wali black paba yellow, efyo ubomba n'omuti. Ekyo nandi okutira ati nga tamwaishiba omuti efyo ubomba mu mubiri, kanwe poison. Kanwe poison ero walaishiba ati umuti ulabomba. Tukese bikapo amaluba pamyobe. Mwe bantu ama pastors bamusambya, am disappointed. Alefayo omuntu wakumupepelela. Twalikwata abakulu bakulu ama pastors, tapali umuntu uwakutila ati engamupepelela Mwepu, tapali. Twalikwata bashing'anga, ababene bashing'anga abamipera fyama penis enlargement, abamipera ati anipoti yabo bali kwise. Lyo Mwepu alefayo wakumwafilisha ayoko ku South Africa omunenu ali hopeless, alefayo wingamwafilisha. Mwe bantu alefayo wakuti atenga mwafilisha Mwepu. Imwe mwatambo kwisula otunwa, bana mudyesa sweet, stay away from sweet. Mulemona kwati fyakuseka kanonga ni banoko. Ero watampo to my emotion, my mother is very sick, my mother is what? Why mwate mwafyo okuchita care pa bantu benu? Mwalichiba okutira ati abantu abasunga te family. Family nowadays yalireko okusunga abasunga abantu abakutira ati balya bene tule kumanya mumbali batya eba tusunga ifwe bamo nepo twapita pano ifwe bantu aba mumbali. Imwe muno mwalikwata amapasita bali kwisa. We are Christian nation. Christian nation mazasaka. Christian nation father saka. Sister saka. Brother saka. Ifya bupuba. Mwe bantu mulelanda ati muli ma Christian. Bu Christian bwapatunwa. I go to church. Ku church mwa mukuchitenshi. Ama pastor muno twalikwata bakulu bakulu nsha balumbuli amashina. Tapabo wa iminyati kampepelele pastor nani kane mwepu. Ai mwe munenu alefu ayo wakumu Afrika itachili pa myobe, tachili pali iwe. Tachili pali iwe, iwe tachili pali iwe. It's not on you. Aya ku South Africa munenu alefu ayo bwafilisho. Mwatamba first kutampa kutuka ulia wine pastor. Ba pastor bale taking advantage pandalama shakwe. Nga iwe chinchi tawa taking advantage pandalama shakwe. Elio lera ndio kutila tulia pastor wa South Africa is taking advantage on ino kimwe pusimane. Nga iwe tawa taking advantage pampia shakwe nyinshi. Bali kulesheshe yowe chipuba. Ero waya ima. Akali konche mwatambo kumupangira ama memi omuntu nalwala namumona nokumona okutira ati issue ili sensitive, issue ili serious, namilangisha necho bamubiko ku muntu munenu mwe bantu mwana wa munenu. Mwatambo kutitefya bupuba. Muno musampya that's why ine nali uyo pa mwepu. Ali myumfisha bwino sana ukutirefyo na chita ine. I'm nobody. I'm nobody. But muremu titafida muremu seka muremu setinga nombanga ine nyinyani ine nyinyani epo mwepuyo muremu setinga ali misendera pona afukoni alesenda afukoni imwe abarume benu basenda fya maule ku maroji basenda fye nkongole. Achievement y'abarume benu bamoni big moshi nga bashita big moshi nchi na bakwata opportunity mu life mu myabo na mwepu fincha akwata akwata fintu fya kutira ati nangu yo wine we mure museka pano kuntu akwafirisha alisha kumona banoko nabafwira kumo ukubakulira ama tombstone uyo mwepu ero imwe lero mwaima imwe lero mwaima imwe mwaima lero shani nomba mwe bantu lekeni myebe fintu ifyo mufide mwaishiba abantu barakusekera fye chida chinero ine nalileko kumfisha bwino muntu muratandaula noba ya mama video mwalile kananda fyendebele ye baba noko kulu bakalete kamera bale ikopa we muntu file watontonkanya. Uyu murume wa munandi ndera ndapo nangula ni girlfriend wa munandi nangula ni boyfriend wa munandi imwe mufwafye kanonga chili kusaidi kumyenu kanonga abarume bobe bafwa kanonga banoko bafwa ero waisa na tutiasi I want my mother my mother my mother my mother pati power munenu chidali umumi mwatampo kumupangira amamemwe omuntu nalwala. Abarume benu finche fyo bachita chifu imwe huku pera fya mafumo ba mukabene huku pera fya mafumo ama side chick achievement y'abarume benu lero muleseka mwepu mwepu wingamilisha mwepu wingamilisha lero mwe bantu mwilaikalefi mwilachitefi lesa wa mulinganya ulya mwepu situation alepitamo tekufaya kwakwe muntu wakutira ti ali prominent wonse twale tontonkanya kutira te ukatwala Zambia pantanshi muntu wale tusebulula kwensoni uko kuli wa Brighton chila bushiku bale mulandapo nomba iwe nga bakulandapo ninshi nga balandapo bawiso ninshi n'abanyoko n'obwalwa kachasu ero babalika muri headline the father of Sharon Asinyad n'abanya bawishi Sharon uko headline bawishi bashinwe bakwata headline bakwata banyinenu bamo yakwikatwa obuwude headline bakwata bamwe abarume benu ya wife battering. Nomba mwepu headline alekwata na bapresident, bakateka besu balemucita na congratulate pa page yabo. Elo iwe ni wani wakutampa ukuseka mwepu fyabupuba? Christian nation mazasaka atashe mulefisamila muli bu Christian, Christianity, Christianity, Christianity ifyabupuba. Na bamosilemu balafwana pwabo. Mwe bantu tamwakwata mano, amano oyo weni tamwakwata. Umunenu nalwala, alefwayo obwafwilisho bwai mama meme pali bamwe bantu apopo twachetekera okutira ati no eipelako news abo balesetinga omuntu wabo wukefi muswiti. Nomba nga nimwe ba profeti, chinchi echo tamwamwafwile? Muno musambe twalikwata ba profeti, twalikwata eng'anga eshipera penis enlargement, twalikwata eng'anga ishilanda okutira tishapera omuti wa kulowa shili kwisa waita bamwafwile mwepo. Waita bamwafwile mwepu bamulekelela ya ku South Africa oko. Kabili nichi mwaishiwa kutira ati munyengerera fye abantu impiya, mulira fye abantu impiya. Echo tamwalandile pali issue ya kwa mwepu ukwikala fye okoche mishishi mwayo mwayo mwaoche mishishi mwana mukachulu ati nine man of God. Waoche fye mishishi washuwa na jaribu wafwana kachulu ati nineshima pepo mulefilo okupeperera omuntu wenuyo aya ku South Africa. Mwalaseka na pastor ati akanwa kale ishura is getting advantage of his money. Efyo mwatemwe mpya imwenga mwalishileka owe owe. We muntu iwe, iwe we muntu iwe, abalume bobe finchi bachita muleilolekesha muleilole. Look at yourselves, niggas, look at yourselves. What did you do? Uchitenchi iwe weka ine ndapapa ndapapa mwe bantu ndapapa sana fyo kupapa. Nabamwe bo tumona ati abalume babo ni ba sugar daddy uko, nabambi bo tumona ati abakashi babo li uli abo eba abana kufufura nti kuseka aba nabo tulalolesha fe twatira ati aba tabeshi befyo bali echita, tabeshi befyo bali echita. Ena mwepu mumulekeko ifwe bamo chali tukali papano, chali tukali papano, because muntu wale tusebulula kwensoni alete yako English Premier League twamonako tulechita witness. Muntu wabambo umuntu ushilandalanda umuntu ushakwate echikwela n'omuntu chali tukali papano ifo pakulusa mwepu mwepu walete ya bola imwe yakutira tina abasungu batota abasungu bamupera amoni mwepu shuwa bamubika mu ground yabo iwo bawiso barafira n'okubika ekinso kyabo paka ntemba bawiso iwe barafira okubika wali umfapo ati bawiso babamatikako paka ntemba tebashichite batya. Nomba mwepu kubasungu ku England tata bale mubika mu kibanza kyonse imwe bamipulintira ama t-shirt nga mwafa nangula kuli kiranga muliro. Nomba abasungu balipulintira mwepu amalaya yonse management. Ero iwe lero wise wime watampa okulanda efibi ukevi muswiti tawaishiwa kutira tumuti balabikira iwe wekipuba tawaishiba tumuti balabikira abantu balupato balateyo omuti wa nyanta poso ukulu kwa fimba kwabola n'okubola okulu baputula efyabo omuntu. Ero iwe uleseka fye iwe bawiso. Bacite nshi? Achievement ya bawiso ni big mosi. Nga bashita big mosi ni she has made it in life. Family yenu yonse ichulachula fye. Nga mwalya kasepa ni efeni tuefi elo muleseka omuntu nga misunga. Mwe bantu mulekwatako oluse. Takwaba omuntu uwifwaila okulwala, takwaba omuntu uufwaya ukukwata obulwele. Ine ico ndelandila ukuti ati amasambiani bapuba bamo, bapuba ubupuba fye last. Twalikwata amapasita balikwisa. Aba amapasita abashitisha ama anointing water, ama anointing oil balikwisa pali mwepo. Balifilwa ku moneni mwepo apo ali palya teti akanina omuntu uuli onse uwingaipelesha ukutila ati nalakubundapa. Eci alefwaya ni eofi yakwe ukubwelela ku buyantanshi. Mwepu mwaice uyo. Teti alingane naba ba sugar daddy mwenda nabo abapye milomo aba abakutila ati ngakusenda night alekushila 250. Teti alingane nabo mwepu. Nangula fye ngafwaya so motoka engakushitila mwepu so kudabwa generation yobe yonse kupapa. Elo imwe nomba mwaima awe mwepu banamudyesa switi ni switi yabanoko ni switi yabawiso ni switi yabanoko kulu. Tampeni ukumupepelelako munenu. Mwe ma Christian mwe ba Iranda no Christianity tampeni ukumupepelelako munenu. Mulangisheni ukutila ati isonde nalimutemwa. Mulangisheni ukutila ati umunensu ali mu busanso. Shilya nomba mukomfa ati no mwepu apo nafwa. Elo nomba kuma status mukatampa okubika alankatukana. Elo mukampatilamo. Kaili ifwe bambi balitupata kale ifwe. Kaili ine nande chishinka, I don't have time to entertain nonsense. Nshakwata enshita ya kuichita entertain ifya bupubawe. Mwe ma Christian, mwe balanda ati no, we are Christu, we are Christian mulaya ku church, taifi mu mafaka. Taifi mu mafaka. Mu matandisa bantu. Mulepanga amamemesi pa muntu munene uwamyafwilisha ichalo chonse, uwamibika pa chalo. Alebika echalo pa mulu, ero abalume bobe balebika amaule pa mulu. Ero abakachi bobe balebika abalume babene pa mulu. Na mwepu alemibikile echalo pa mulu. Mwatampo kumuseka. Asi nonsense bupu bobo. Mulekwata kofye Nelson, mwakwate Nelson. Ifintu fimwe mulechita kwati nakalimo baiche sana mumano. Ukevi muswiti. Muli na kunanikane bamwe bantu ba posta, bachite ba posta, banani ba posta. Andi mulela ndo kutira ati musambya twalikwate ntungulushi. Awe mafi yeka yeka. Mafi yeka yeka. Mwalikwate ntungulushi abantu abenga mwafirisho bo muchetekero kutira ati abakuntu batuperako nyusi ya mano, abakuntu batutitirako efya mano, ebaleta mpo kupontero muntu wababombera. Upu bobo mano ya bushetani. Fya bupube fya mutita muleleka. That's why inenshi nishangala sana na makristiani ababalanda ati amutu wodi chani ifya bupuba odi ubuule chila bushiku buchende muchitoku bale mikata na bamukabene na mumanyinko na mumwagwiririrana ati nine Kristu ifya bupuba. Ukristu wapamenso. Ukristu wakutira ati nga na mwimo mung'anda pasande mwasuba no tumbolo konya ati tuenda ku church nifwe ba pente, nifwe ba chitowala, nifwe ba SDA twayo kumukupepa nga mwafuma kulya kwine na musuba no na tulipu stick pa milomo. Namusuba no tumbolokonya mu mapa. Ati twaenda kupempera, nga mwafuma mukupempera mwabwera mukuchita ifya bupuba. Ati Christians atashe mwilachita buKristu bwa pamenso, efyo mulechita buKristu mu mutima. Imwe abengi, lekeni myebe imwe mwe bantu, imwe abengi abantu efyo muchita. Yesu Kristu mulamusumina panse pa bantu, mwamusumina Yesu Kristu pa bantu, mwashowinga mu buwoli, nga mwaya mukwafisa melo, mwaya mukumukana pa chintu bwingi, mwarangisha buwoli, mwapreachinga no, let's learn to love one another, let's learn to harmony, let's learn to peace, let's learn to what. Lero nga mwaya ukwafisa mwaya mukumukana Lesa. Echo ine nshachetekerero muntu ine. Kwe muntu ulefwa ule achitenshi mwepu umwana wa bene tawali kwero bale muchina tawali kwero bawishi bale chura na bene bawishi takwaba omuntu wafwa yo mwana wakwe aba muri situation ibi takwaba omuntu ufa yo mwana wakwe bamutuka wati moninkoko fya ila inenkoko nga waya mukuisarwira otwana ila kalipa nokukutula elinso kukutula bwino bwino. Ero mulemona kwati abafyashi bakwa mwepu bena nabatemwa, mulemona kwati family yakwa mwepu yena naitemwa kumubika ekintu ekyo tafyalwa nankwe na kyeno muntu. Amaprofeti bali kwisha tulomfa abo bene balanda ni nebo prophet Chite the tiger of the bali inika n'amasaini mukwati tupuba. I'm the prophet Chite, the son of the iron. I am prophet Chite, the machine ya bupuba ishi neli tali kwati ni alphabetical order. Ati am prophet Chite, the darkness of the future. Ayinikeshina mwalifirwa kuya mukutita mwepuku mubunda poko mwalifirwa oko tuli kwisa tu prophet utulanda pa Facebook. Am prophet Chite, I am prophet Chite. Nga mwali mutemwa mwepu mwe Masambian pastors pangeni akabungwa mumukonke. Tali mulela ndo kutira ti pastor waku South Africa ale mulira fye mpia na imwe bene mulire niko kaidi mukonkeni mwepu kaidi mukonkeni mumulire kwe mpia na imwe bene ala. Mukonkeni mwepu bonse tuli nensala ale mpia tatukwete ife fine fyalile mwepu mpia uyo pastor wa ku South Africa na imwe bene mupange nyaka bungwe kampeni uku kabili mulasunga anointing kwati nikachasu ibikeni mutubotoro kampeni ukupanga mumwite mwepu mupangire nyaka bungwe so that ese mwepu mwise muliye kwe mpia echo shine chachupa chani. Endeshe ni kampeni po kampeni ine mwalichi ba palevo na Africa palevo na Africa pano pali sana because nalichi ba side ya bantu bonse abantu balafo mafye bakusekera lero bakukopa na picture nobe bakwe batudi mukali mailo bali ukubalela ndati wa dry comedian mailo bali ukubalela so nsikeya dinga. Mwe bantu mwaikada fye mulechite fintu fichipanga sensi mu myeo sha bantu. When are you going to learn how to love one another? Kula posera na fya mabwe kula isalishanya fya ma business ama connection mwali mupatisho muntu ku bantu nga mwafumo ko ati amwe Christian ha mulangala imwa ni kupusa uko. Very stupid. Ni banani, ni banani, ni banani abaiminepo pano? Palya pene pa first epo baumfwile ati mwepu napona nakwata ubwafya. Ni pastor nshi wa musambyo wamwitile ati ndefwaya nkupepelele? Ni ng'anga nshi ici cine ng'anga shimipela ama penis enlargement, ishimipela ama tightening, ishimipela ama lost lovers? Shaya kwisa? Shaba kwisa ukutila ati bamwite mwepu? Lelo aya ku muntu uyo takwete hope. Umuntu alefwaya umuntu wa kumupelako hope. Aya ku muntu ku South Africa ati the South African pastor is after money. Who is not after money? Nayo wine apole eshifwaya ku ng'anda ubunga takuli. Nga nawishiba ifyo mwepu alefwaya, kabiyoko. Kabiyoko. Mwiteni mwepu mumupepelele. Eco Yesu Kristu alemitila ati mwe mafwafwa mwe, mwe nsoka. Uyo mwepu uyo. Ilyo Yesu Kristu balemuma palyali naimya umusalaba, alileseshe abantu ukutila ati mwindilila, ililileni mwe bene, ililileni mwe bene, mwepu aleililila umwine. Nomba chamisha ukwesha shani umuntu aleililila, epo imwe teti mumulilile imwe. Aleifwaila solution umwine, na family yako kutila ati abe bwino. Imwe nomba ba older than thou prostitute, ba older than thou sugar daddy, ba older than thou witchcraft, ba older than thou wizard. Muli apa mulefu okuipanga kwati nakalimo mutampo okumukasti nga twalishibe ifyo muchita, twalishibeko muya, twalishibe bo mulala nabo, twalishiba abamilala. We know them. Ililile ni mwebene mwepwale ililila mwaima ba Brighton uko bale muchindika abanenu mwalimo na ba Brighton nangu musungu fani feko aba Brighton tala ndefi abupuba pali mwepu bale ibukisha ama memories ifintu efi abachitila mwepu just for a short period of time. Mwepu ali wina ownership kudya, ali wina hospitality, ali wina respect kuli ba Brighton n'amafani babo kumo. Nga pano pa Zambia ni fincha wina insede ukumu mokinga ukuchita fintu fya bupuba. Pa amapapa bali kwisa abo abayipera amasanemu sainemu yeka kwatika twisichipampa changanga. I'm prophet Chite from the chida of Jintinki, from the chita of Chanika tushina masanemu aba bapera mwali kwisa, mwali kwisa. If you know you are holy, challenge me here. Inenshi mwali shofyo naba inenshi tina nshakwata katina nangu panono as long as nshiletuko omuntu ndera nde fintu fya kumukula. I'm don't fear niggas bete ngati murefu aya ule wine pastor mukuru mukuru musambye ule umutina ati abani ba pastor Chitechi tule nina bena one on one pa radio mukamone fyo nkabatalika sana nkabatalika na ine iye tamwanji chibafye ine tamwaishiwepo na imidida nchifwayo omuntu ule chite chilubo nchifwayo omuntu ule chite chilubo aveni chilubo ali chita chile monika kwa tifyati shinkana abantu bale musuminisha. That is mbombo kudati, it's mbombo kudati. Mwaikalila fye ulwambo. Abanenu mwaikalila fye ulwambo. Eco mufwile mwaishiba ukutila ati we are all human. Bonse tulasunda. Bonse tulaya ku toilet. Bonse tulavyola. Bonse tumashula. Bonse tulacita ifintu ifingacita umuntu uli onse. Tulafyala. Tulafwaya incito, tulomfwa insala. We are human. Iyo iletuleta museko ya kutila ati no one is above humanity. We are all human. No one is special. We are all special. Bonse twaba cimo cine. Nangula mfite ifi nga naya ku cimbusu nefye ngafunya umusungu cimo cine akacena teti fipusane awe. Nangula pano nasunda no mukala dyasunda cimo cine nga mwashibika muli chembe misu shara pange chongo ichakutila tinakoswe teti apitile mupepi. Iyo ile tulango kutila ati we are all human. No one is above humanity. Takwaba. Nangula winga kwate myoto kashani. Nangula winga kwate ntito position ya kutila tishani. Kukaba obushiku bumo bwa kutila tukanunka mu coffin. Ukaya pa 6 feet under. Nemiti tishika kudye. Takwaba omuntu utitasa pasi pa humanity. We are all human being. Iwa niwe human being na ine nebo human being. We are all human beings. Tapabo omuntu watitasa pasi pa humanity yawe. Echo bala ndokutila let us show each other love. Ukutemwana. Ukashura naine na shura. We are human. You go to toilet nane naenda. We are human. Watunda nane natunda. We are all human. Wabrida nane na brida. We are all human. Wafunye filamba nane nafunye filamba. We are all human. No one can surpass humanity. Apart from the one who created us. Owa tulenga. So mwilafa yoku ukuchita kwa timu mwaliba perfect ukuchita pa munenu. Umunenu o murefu amutampo kuposera pwefili fyonse. Yawe. Twalikwetepo abantu aba beautiful muntu nga wamulolesha kwatitana ku toilet but bali bakwisa balifwa. Bali ya panshapa twali balabako nokubalabako. So sometimes efe tuchitafwe machampion. Mwepo alefwa yechitemwiko. Alefwa ya bantu abakumweba everything is going to be fine. Ngefyo iwo fwaya ngabarume bobe bakuma. Ngefyo fwaya okukuchitako nani kanenga wa umfwa barume bobe bale chitinga. Nga wa umfwa barume bobe bale chitinga iwe. Ulafwayo muntu akukweba tiawe he doesn't cheat. Ukukumfisha akofye bwili. Nombo munenu na alwale chintu cha kuchachile ikata kumutima. Ale umfwa mutima. Na mumona na basungu wale chita confirm kutila ati ifi bamulekesha na bora. Imwe mule mona kwa ati wufi. Imwe abalume benu. Bali balesha apofuaka n'obwalwa. Na nomba bamwecha abepaya. Nombo munenu. Alefwa life yakwe. Ibe bwino. Aya kulishima pepo kumupeperera. Mwatampako. Ni nani wa mupere switi? Who gave him the sweet? Mwaraseka. Kwati fipuba. Mwaraseka, mwaraseka. Kanonga mwana weni. Kanonga niba shinwe. Kanonga niba yama benu. Kanonga mwana weni. Aba ikalapo muma hospital sana badishiba ifyo chikalipa. Aba ikalapo muma hospital kutensha abatwele badishiba ifyo chikalipa. Ukumona abana baba nowe bale bachita discharge. Bale fuma mu hospital uowe tabale mufunya. Umwana wa munowe babu amona. Bamufunya acitwa discharge, uobe tabalemufunya. Tacumfwika bwino, cilakalipa. Ubulwele finshi butusambilisha? Because ubulwele bufwile buletusambilisha ukutemwana. Epo mufwile mwamwene ukutila ati umuntu alintemwa ni pa bulwele, noti cilya abantu balepoka impiya kuli iwe. Lilya abantu balepoka impiya kuli iwe, elo balekwita ati, ah, ni baya udya, ni baya. Nomba baya alwala, mwalamuseka. Mwilacita ifi. Abatensha abalwele ku fipatala ku ma UTH balishiba ubukali. Abalwalapo ukucitwa admit, babatwala ku cipatala, balishiba ifyo caba ukutila ati ukwikala mulya mu cipatala tamwawama. Mwaliba pathetic, mwaliba boarding. Bamwe abantu tekutila ati malwele yabepaya, ni stress kulya ku fipatala kulya. Out of stress umuntu takwete hope, ailekelela fye, umutima watalala. Bamo balasurvive, ukumumfwishako bwino umutima ule gaininga momentum, bamwebako amashiwi ayasuma, umutima kayofi kaya kalebwela kalebwela. Eco balandila, eco bwengisisha bali abantu abakusegeshako munanikane muli abantu tala basekako fye mu ma hospital muli abasekako abantu. Eco bengisisha abantu abakucitako entertain mu ma hospital baleci bati mulaba boarding. Abantu abalwala bamo tabafwafye ati ubulwele bwamwipaya, bamo bailekelela fye hopeless. Namona abakumusunga takuli, abakucita ifi takuli, abakucita nanikana. So ilya lile mulya mukati eba lya mumfwafye ati, ah, mailo enze bwino nanga lero tapeza afa ni chani. Tamwipusha mwe bengi mailo tunamusiya chabe bwino bwino uyu muntu, nga lero ni chani chamene chalengesa ati afe? Tamwipusha okutira ati ni chinshi chilengo okutira ati muntu owo mwashafe lero bwino, aleseka n'okuseka, mailo mwasanga ati ubulwele nabukula. Ilyo lekesheni mumwe mule mutensha. Ilyo lekesheni mwe muletensha omulwele, efyo mumweba, treatment mulemupeela. So ubu bukristiani mwakwata obwa bupuba, mukabuleke, mukabuleke ubwakufwafya ati muletemo omuntu ng'alemipeera. Mwepu nifinga efyamicitira pano pakyalo leero omwana akita gasitiketi ala kwati tupuba muleichindika fimo mwayibwerako. Muleibweramo, mulekeni mwepu ngamo nkankamonepo fye omuntu alecita efyabupuba ala nimbwera apa mubaki nimbwera ishibeni kutira ati nimbwera kaili mweta mufa namiperako chance mutili mulecita ifya mufulo. Naya nga nabwera owe tamulandishiba, tamulandishiba, tamulandishiba bwino bwino. You don't know me, muntamba fye fifini ala ine mulendeka fye limo. That's why nangu muntu alentuka alenje bati ichi nacho mbatamba fye. We muntu we waupa umuntu alekwe bati you are ugly, nayo wafulwa n'ishuri chipuba ulya wino wakupa ulya ewa muna buwandisha mubobe ewa muna bu beauty bobe. Lekeni mwilalenga abantu bale myumfisha obubi limona abantu abakutira titakwatapo omwana balaseka n'abaana baba nabo. Mwe bantu chinshi twaberefi. Ushakwatapo umwana aleseka no mwana wa munankwe. Balimupela na notice ku hospital kuti ati we tawakafyalepo, but aleseka umwana wa munankwe. Mwe bantu, mukasambilila liso ukwikatishanya, mukasambilila liso ukubombela pamo, mukasambilila liso ukucindika umunenu, mukasambilila liso ukubombela chapamo, ukuchita ifintu pamo. Mwe masambians, tamwaikatishanya. Na marwandizi balatuchila, balesa muno mukuchita ifintu fya mano beka beka. Imwe nangu kantemba teti mwikatishanye. Wafya. Ulendolesha. Oh. Ulendolesha. Mulekeni mwepo. Nga life yali mishupa n'abakashi bobe n'abalume bobe, itampeni ukuimenda. Kala. Ine kyonna ndokutira ati umuntu ulanda pali ine taishibe ifyo alandapo, takwata kulumu, takwata. Elo ine ndi muntu umo wakutira taishakwata emfuti, teti nkweba tuleangalira ku ntanshi kwa mfuti, kukweba tuleangalira ku ntanshi kwa mafi, taishakwata emfuti kukulasa fya mafi, kukweba tusobera ku ntangu kwa matuti osha sobera naini efo naba ini shakwata enshita iya kuti teti kwela na bantu ine shakwata elo tawakambone teti nkweba tusoberera ku ifyo fina fyo nandile teti nkweba tusoberera ku ntangu kwa mfuti nshakwate mfuti kuko afya tusoberera ku ntangu kwa matuvi eyo ninga kwani chafyo kukulacha warapida Bukristu wakuitemwa, Bukristu wakutira tikanwa abana bobe nabekala bwino, ni Bukristu bwa musango nki? Christian nation Christian nation mazasaka. Abantu bali bakuluwelo, abantu bali bakidafuti, abantu balanda paba nabwe efibi. Lero leilani ule bwele pano ati Christian nation kwisha mukaifunye pofye. Mukaifunyepo atashe kwa tifya mano. Money. Money. Oh, money. Oh, ako. Ada. Uyo. Awe nenda fevishinka ine. Wa indera nde fintofo nshakwata. Ati nkakulasa ne mfuti. Leo nshakwata. Kukulasa fya mafinale na anokuya. Ine mweba nyamba bonse muleba fe get ready. Muleba get ready. Ine pada pene namona timule nyamba kumilolera pala pene mule lya sapa na family yobe. Ninonga na mafimu plastic. Kuisa kulasa pala pene ole ingisho bwali pakano. Wayalira na kumowala pila. Ukantwala kukoti. Kantwale ku koti na bakoti bene bakayaseka fyati namuleta kuno yalindasha amafi ninshi ndelya ubwali. Imfuti yena balakwikata ati alindashe mfuti. Nomba boy, amafi tayakwata amapapers, imfuti yalikwata amapapers. Bakanjipusha ukutila ati so iwe pakubomfya amafi wakwata amapapers nshi? Kukulasha walapila. Kukulasha. Pala pene mulelya ubwali nabakwe bobe palya namwika lelo nayatapaula. Aya chilemba na mangwe yini nayafunga mu chipepa eyo naisa milasa pala pene oleingisha fye ubwali nalasa pobo yakugwira. Nakulasa amafi wandembela na call out ku koti ndeingira na mukoti lumu ndesekanyire nalisiba okulasha nalibalasa bakoti banje baso ukwete amapapers nshi pakulasa bano bya amafi kubepusha amafi yalikwata amapepa nibani bamyebera ati you need to register amafi pakulasa abantu nibani bamyebere imwe yoona kubepusha yoona. Who told the court that you have to have papers when lashing someone tooth? Kumulasa fye. Alapila kaili mfuti nala mwipaya. Lesa alile shalesho kuipaya abantu bakwe. Alile shalesho kuipaya omuntu so kusenda fya mafi. Na ya milasa. Nala palya pene muledi obwali na bawiso na banoko bananikane bobe banoko senge palya pene ero nafika. So mule ikala fye mwe bantu tule sambili okuitemwa. Twashambilira ko kuitemwa. Mwe bantu mwafura pretense. Achilonga ashuma shura, uraya kutimbusu, umatunda, urabyora, urafunye filamba, wali kwate mishishi, wali kwate otukondo nengala. You are human. You have never surpassed humanity. Nangu ukwate amatakwa ya kulu, ukwate nshi, ukwate shanikade, uli muntu iwe, nga wafa fyonse fika ya boda. Takwa kabechika, ichi kasharako awe. Wengi abantu aba beautiful bo twashika, wengi abantu aba bandisa mo bo twashika, na nombo kumwana na skeleton yabo kuntu wabutuka. Ero watampo kuimona bu special finchi. Inakukwe wafyati woke ngole imona kwati uli special sana padini. Shura naine ni shure. Tufibike mu plastic tutwale mu misiyamu. Wale nushapu abantu wakalanda chichi kali chakwani. Ero kesi batu li muntu na iwe. Tuida ipanga. Fyabu puba tuida ipanga. Mwintu net making. Mwintu making. So mwe bantu bakwaleshanga namwishi ba solution ya kwa mwepo. Mwafwilisheni. Mwalishi wa mwepo te muntu winga kano kuitwala ku hospital awe. Te muntu winga kano kuitwala ku hospital. Imwe mule ya pa level 1 enali ya kuma hospital ya ku England. Echo ndemi alefa solution twalamu afilisha shani. Naya naranda kofi bye nkabwe. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all right for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace, I gotta go.